Hello Mising réngam, kapé nolu tayung ko bí turra dung sémpé. Odokké silok video so Mising réngama, nolu kapoyépé émna jalung mosolangém pillíktak, édémpila nolu last dopé katíl lulangka. Odokké silok video so okko namyémílo, sim siro konang kílí sém tu lupé lagi mabong réngama. Nolu kamílo pak bujiyépé. Édémpila nolu skip mapé last dopé katíl lulangka. Odokké ngok channel so pacak sek anup gíya doji. Édé subscribe button dém dardu bau líkté, odokké share button dém okolai lop lakpengau líkté. Odokké ngoin bojéngen mana dungge mabong, nolu hin video sém kali dupa bong. Édémpila video sém start bom na boy. अरे हम लोग यहाँ झक मारने आए हैं। Okkon odokké Mising réngama sé bulu. Mamop kapidun. Nípor subam na nídune, nai níyot subam na nídune réngama. Ngo je bujjai lamang. नहीं नहीं, अभी और सुनिए। Odokké Mising réngama, té médu je, sim siro konang kílí dé kapil ménam kamanggom sinda odok kídé bottara nana. Supak omin kal bujiton. Asol buluk ninja technique dém. हम सर फिरे बिगड़े हुए ना। Wow. अब है, पढ़ लो हमें हम। Okkon odokké réngama sé bulu. Koli jug, koli jug réngama. Lésupénam ajin amír dém léngkan sudak mamo bulu. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। तो खुली किताब है। हड्डी मार साले का खोपड़ी तोड़। ये भी हम है और हम ही कबाब है। जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं। हम पागल नहीं है भैया। Odokké Mising réngama, dogé kopak dém dogumang. Idé mamo buluk video monam kílí dém anabu ké ralo sin mé kanggumang. Gékap supénam ajin dém, sisango dung émyémílo léngkan sudone mama. Odokké nok édé sibémpé gergonam dém ngoluk Misipé bonoriena émna ludang né dé yo iya. बात तो सही है। गजब। Odokké Mising réngama, sé konang kílí sé, oko duniya lun réngama, oko duniya lun. Édém oiya arado mal gédupén, édém gégéyola no, odo je video bonayo gol lu je, aning ijjot kamane nokké. Ai bonoriya. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Odokké Mising réngama, sim siro konang kílí dé gékap sudung émna gédak, kintu rumal kídon attar démpak gédak. Édém yang gékap sunam dém yang direct pé léngkan sunam dé so nai yang am yadan. बात तो सही है। राजा जी। Odokké Mising réngama, sok bulukké tu aning ijjot kamangai boda. Aning ijjot kamala édémpin séudém modagai boda. Édémpila ngolu hinda bojék bulum lup lagimang, ahok ka lupénamé buluk séu kílí dém. Odokké Mising réngama, aru agottop kalík polai, aru dégé kapo kaponé, sémí pinné, lenyépé. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Odokké Mising réngama, idé mamo bínik ajouko reporting inamko kapolai, okkomba luyeji. अच्छा। Baideo, no kapil édémpé gídun? Ngo médílo sin kangar émna apiném bimaje émpil gída. O, édémpé mama, no kangar ém dé méson jolangkan mabon. Mama misalu sudupé. Yummé mokolai kai bí rebat sudupé, édémpila pa gídak bí misaru dém na ludune. कुछ समझे दया? हाँ, इसका मतलब है, हाँ, हाँ, हाँ। Dé no kapil yokdi video irakom kampoman? Ngong milbore dílo sin damin kirimém rabima, ngo kap kampoyen? Odokké Mising réngama, idé okolok sapori lok buari kon. Sé kai bí video moyé mílo kampo dope. Ngolu yam odok kídík video molun. Émpi gela sé yakan mingmé sé yakkil lun réngama. Odokké mamo no mingmo dé kirimém yon sukan mang. Édé kapidan. Tirbusém péson mingmo dé émpidan. Kaning mingmo dé. Sokkap sokrap dak bang tínémpé. Baideo, nom question ektang ko ngo taye tallayen. Okay. Oh, Mising réngama asorit, mamo bí sapori lokké émtonam English o émín ludan. Okay émdak émín, wah, mamo. No kintu English danger lujodup dé. Baigan. Odokké Mising réngama, idé mamo kinsoi pémang, bík sosma dém je bí ultap gétung émna. Réngama, appíng kanggétoka bík sosma dém ultap gétung. Okolai mamo kinsoi masonai, ngowe lubi popé. Mamo, sosma dém ultap gétung, moinsu poto. Baideo, no irok kídíko news light ager ge. Owe, mama, owe. Light mang, light émpé mílo inompak bujidak. News live émtopen mama, amme tatpé mílo okkom na luyen, nom aiman agom ludung émna mal méyen. Dé mama, édémpil lubidung, light mang, live, live. Odokké Mising réngama, sim siro buari kídídém okko émyébon, video ngém molídak, émpigela got kamapéna video kídídém modangné. Akondé tulatpé sosmangém gédak, akondé news live émpénamdém live émdak réngama, okko émna luyén. Odokké Mising réngama, nolu aiman agom ludak émna ményoka, karon aiman tanidém aimangépé lupé idak. Édémpila nolu sinda ményíngom mapé ngok video sém kabilangka. Odokké Mising réngama, silok video sé séngong aboi nol kapop katomílo comment bilangka, odokké dé subscribe button dém dardup daryup líkbilang, odokké share button dém okolailop gapí líkbilang. Odokké yampok video do sémpé yirman somanko ilangkupé. Odokké Mising réngama, yampok video do ríksulangkupé, akulé koda. Bye bye Mising réngama.